Igračke! I! Hajde da nabrojimo što više reči koje počinju na I. Kažeš i. Imena. Imena? Ima puno imena koje počinju na I. Hajde sve da ih nabrojimo. A ti ponovi svako. Ina. Ivo. I ne zaboravi, pišu se velikim početnim slovom. Iva. Isak. Ivka. Ivica. Ines. Istok. Iskra. Igor. Irena. Ivona. Isidor. Isidora. Irina. Ivana. Ivanka. Ilinka. Ignjat. Ignjatije. Vežba je urađena u školi Čitaj za 5. Zapamti da se imena ljudi pišu velikim početnim slovom. To je pravilo. Čitaj za 5 knjige za lako učenje slova i čitanja. Ako do sada nisi video ili videla naše videe na slovo, idi na naš kanal i pogledaj ih. I ne zaboravi da zapratiš naš kanal Čitaj za 5.